Cynllun Gwasanaethau Clinigol, Newidiadau i orthopedeg. Mae orthopedeg yn un o'r 9 gwasanaethau sydd wedi'u cynnwys yn ein cynllun gwasanaethau clinigol. Mae'n gwasanaethau yn fregus ac mae angen newid. Cyfarfu ein bwrdd ym mis Chwefror a phenderfynu ar y camau nesaf ar gyfer orthopedeg yng Hywel Dda. Beth yw orthopedeg? Mae orthopedeg a elwir hefyd yn llawfeddygaeth orthopedig yn canolbwyntio ar ofal y system, gyhyr ysgerbydol a'i rhannau fel esgyrn cymalau a meinwe meddal. Mae'r newid hwn ar gyfer orthopedig wedi gynllunio ac nid ar gyfer orthopedig brys neu trawma. Pam mae angen newid orthopedeg? Mae ein prif ysbytau yn darparu gwasanaethau orthopedig wedi gynllunio. Rydym hefyd yn darparu clinigau cleifion allanol orthopedig yng Nghanolfan Gofal Integredig Aberteifi, Ysbyty De Sir Benfro ac Ysbyty Dinbych-y-pysgod. Mae ein staff yn darparu clinigau cleifion allanol yn Ysbyty Tywyn sy'n cael ei redeg gan Bwrdd Iechyd Prifysgol Beth mwyn lleihau rhywfaint o deithiau i cleifion. Yn ystod y pandemig, gwnaed rhai newidiadau dros dro i orthopedig wedi gynllunio yn ein hardal. Yn ystod pandemig Covid-19, gwnaed rhai newidiadau dros dro i orthopedig wedi gynllunio yn ein hardal. Yn 2021, trosglwyddwyd gofal cleifion mewnol yn Llwynhelig i Ysbyty Tywysog Philip, ond roedd achosion dydd yn parhau. Roedd hyn oherwydd safonau cenedlaethol newydd, ac nid oedd yr adnoddau ar gael i fynd i'r afael â hyn yn yr ysbyty. Y brif her mewn gwasanaethau orthopedig yw bod angen i ni gynyddu ein gweithgarwch i leihau amseroedd aros hir i gleifion. Beth oedd penderfyniad y bwrdd? Dewisodd ein bwrdd opsiwn D ar gyfer orthopedig o'n hymgynghoriad. Yn opsiwn D, bydd Ysbyty Llwynhelig yn ehangu ei wasanaeth orthopedig i ganolbwyntio ar ddarparu nifer uwch o weithdrefnau achosion dydd orthopedig llai cymhleth, y math o lawdriniaeth lle gellir cleifion ddod i mewn a mynd adref ar yr un diwrnod. Bydd Ysbyty Tywysog Philip yn parhau ddarparu gofal wedi gynllunio mwy cymhleth i gleifion lleol a rhanbarthol. Mae'r opsiwn hefyd yn cynnwys ehangu gwasanaethau llawfeddygol yn Ysbyty Bronglais fel y gall mwy o gleifion sy'n byw yn lleol dderbyn eu llawdriniaeth yno. Cytunodd y bwrdd hefyd i edrych ar sut y gallem ymestyn oriau y mae'r gwasanaeth ar gael a allai gynnwys diwrnodau gwaith hirach neu waith ar benwythnosau. Cymerwyd yr awgrym hwn o opsiwn arall a awgrymwyd gan ein cymuned yn ystod yr ymgynghoriad, ac mae angen i ni wneud mwy o waith i edrych ar sut y gellir cyflawni hyn. Sut fydd hyn o fydd i gleifion? Bydd galluogi Ysbyty Llwynhelig i ganolbwyntio ar weithdrefnau orthopedig llai cymhleth yn golygu y gallwn weld mwy o gleifion sydd angen y gwasanaethau hynny yn gynt. Gallai gweithio ar draws ein rhanbarth ynghyd â Bwrdd Iechyd Prifysgol Aberteifi, olygu y gallai rhai cleifion derbyn y gofal tu allan i ardal Hywel Dda, ond y byddant yn cael ei gweld yn gynt. Bydd y gwasanaethau estynedig yn Bronglais yn galluogi mwy o gleifion i gael llawdriniaeth yn lleol, tra bydd cleifion o Sir Benfro yn parhau i deithio i Ysbyty Tywysog Philip ar gyfer gweithdrefnau cleifion mewnol dros nos, fel y maen nhw'n gwneud nawr. Mae mwy o gymorth therapi wedi gynllunio ar gyfer y dyfodol, ond bydd angen mwy o staff a buddsoddiad pellach. Roedd y bwrdd o'r farn bod yr opsiwn hwn yn caniatáu i bob ysbyty ganolbwyntio ar hyn y mae'n ei wneud orau, gan helpu'n timau weithio'n fwy effeithiol a lleihau amseroedd aros i gleifion. Beth sy'n digwydd nesaf? Dros y misoedd nesaf, byddwn yn datblygu ein cynlluniau gweithredu ar gyfer y newid gwasanaeth hwn. Byddwn yn cyfathrebu â'n cleifion a'n cymunedau cyn i unrhyw newidiadau gael ei gwneud. Ar y cyfamser, bydd ein cleifion yn parhau i gyrchu gwasanaethau orthopedig yn yr un ffordd a maen nhw'n gwneud nawr. Rydym yn gwybod y gallai newid hwn olygu y bydd angen i rai gleifion deithio ymhellach i gael mynediad at ofal, ond rydym wedi ein hymrwymo i barhau i weithio gyda'n staff a'n cymunedau. Rydym ni eisiau i bawb gael y gofal gorau posib a hynny yn y lle mwyaf diogel. Yn fyr. Yn fyr, dyma fydd y drefn ar gyfer gwasanaethau orthopedig. Bydd mwy o lawdriniaethau dydd orthopedig yn cael eu cynnal yn Llwynhelig. Bydd llawdriniaethau cymhleth yn cael eu cynnal yn Tywysog Philip. Bydd gwasanaethau estynedig yn Ysbyty Bronglais. Byddwn yn gallu darparu triniaeth yn gynt ac yn fwy lleol. Ewch i'n gwefan i ddysgu mwy.
https //biph.gig.cymru/cynllun-gwasanaeth-clinigol /